American rampi a thlengtu an rampi i thawngṭha lei in minung zumtu a si cia cang ko nain Pathian lei ai pe kho ti lomi thazaang thar nunnak thar lak lak i a van tuahtu hna lak i minthangmi hi D.L. Moody ti si i carelmi le Bible ca Pathian bia a ngai lengmangmi pawl nih nan theih lai. D.L. Moody hi thawngṭha a chim i amah a thiammi nakin amah ca i thla a rak camtu pawl i an thlacamnak Pathian nih a lehmi hmual hi mithmuh kuttong in hmuh khawh a si. Oi khat cu England ram ah a kal i ka ba tuk keimah lawngte thawngṭha ka chim peng mi thawngṭha chimmi ngaih bal ve lo hi a si kho ti lo tiah a thlacamtu vialte kha bia cah ta hna kha thlakhat chung rak i din u kei zong phung ka chim lai lo caah tiah England ah a va kal i US in a va phan i thawngṭha chimnak nganpi in tuahnak ah vai pum i D.L. Moody phan ti an theih le cangka in zarhpazing ah phung na chim la ti si kha kan chungah hin Pathian muisam kan kennak hi zatceo um hi talei ah hin minung sinak Satan lo hmai hi kan thinlung chungah pahnih hi an nung ṭi peng. Hi talei a ṭhawn deuh paoh hi talei hi zaw deuh, hi talei a ṭhawn deuh paoh hi talei hi ṭum deuh. Mah pahnih karlak ah vawlei kan nun chung paoh hi ai deng pengmi si caah mi pakhat hi zeitluk Pathian theimi zong hi a tha der caan um tawn i Satan minung i ai can caan kha um tawn. Ngakchia lawng kan si lo, upa lawng kan si lo, mi sawsawh lawng nan si lo, phungchimtu zong hi kan si cu. Cucaah thlacam piak peng kan hau, ven piak, bawmhchanh thazaang pek kan hau zungzal cio nak zawn te kha Bawipa hmang i toidor kan hauh pengnak kha rak si. Eh ti ko mi ai tim cia mi te bak cu ai tim ve ko cang cu. A hnar hong puar ve kan ti la cu. Mah khan phung a chim i a diary chungah ca ṭialmi cu thawngṭha ka chim chung vialte lakah mah ni phung ka chimmi ka lung ah ka tong lo bik ti amah le mah te mu. Thawngṭha ka chimmi vialte lakah ka lung ah ka tong lo bikmi hi keimah mah ni hi si ti. Mah ahcun England ram i nutar nu le a tunu khua an saknak inn ah a tunu kha zarhpini pumhnak na hong lawi i a pi nih aw na hong lawi ti tuchun hodah thawngṭha chim ti ah ka pi thla na campiak lengmang mi D.L. Moody pe ruah lo pi na rak phan le phungchimtu pa nih amah um ko keimah phungchimtu ti a hoih le amah nih thawngṭha chim cu ti ziah i din u a kan ti le pe thawng kan than ti le thla kan cam ti lo cu a ti bak cu vawlei tuanbia bak ai ṭial mi si mah si ahcun nin tuzan chim ti lai maw ti a chim ṭhan lai a um chung cu amah nih a kan chan lai tiah an than ko cu te ti le sicun zanriah rawl rak ka pe ti hlah keimah pakhat lawng tal thla ka cam piak lai ti D.L. Moody kha a dawt tuk bia si loin tutan Pathian bia ah hin Thiang Thlarau i phuang seh ti a duh ruangah a si. Minung tampi caah luatnak siseh law nun thar an i thawknak siseh ti duhpiaknak a ngei cu. Mi voi tampi cu thla kan campiak ti kan i cah kan campiak la kan ti la kan philh lengmang. A tak kan thinlung ah nung lo cu. Duhpiaknak, zawnruahnak timi kha nung lo. Thlantlang peng an cawng saya a min fak cu ka chim la lo. Lu hmuh yi thiam takmi um le mi chawnh biak ai lep ning ai lep ning hi cu khuate le rami zong ka kawi na hong tlung ma ti mi chawnh biak kha hum nih tluk ding si lo. Lu hmuh set sang yi PhD. Lu hmuh set sang yi PhD si le mi chawnh biak a thiam tung voi khat cu market i banhla le khai an chin ti pawl a zoh lio khuate lei i an inn i rak tlun tawn mi pa kha langpar mu eh ka kawi na rak tlung maw na hong kan tlawng ti thlatla na ra ti ti le aw he ka rak ra ko he ti le banhla lak pah cun zei tin khua lei thawngpang hna ṭha maw ti a voi pa kai manh lo ngai khan hei chawnh pah thluahmah le a kawipa nih cun eh kan hnu le khan kan nu nih a kan thi tak le mah dih khawh cun kan van i fim tawl dih kan ti atu ka fanu te a zaw le rannak kan lang kan von put le thlantlang sizung ah kan van chiah bak si tu hi chiti le cite ka hong zal ti le ah ṭha tuk ṭha tuk bawipa ṭha tuk eh a chimmi kha pakhat ngai ti lo cu. Pastor kan ṭuanṭi ka hawipa nih mi nih hin thla kan campiak ti kan campiak la ka ti ko i ka philh mi tete tam tuk ruang Bawipa hmai zong ka khap lo a ti le mah ahcun zeitin hlan na tuah ka ti le kan campiak la ka ti cu ka philh hlan bak ah ka cam colh ti. Tuzaan caan ah chim ka duhmi cu tutan hna hin ah siapa na phungchimmi tete zong kan rak ngai a kan ti cu chatchiam men pa zong nih na phungchimmi tete kan rak ngai ee ti sia lian te hna zong na hawi le an rat ahhin sia thawng phungchimmi ti na bia tete zong an lak tawn a ka ti. Kai lawm zeicah tiah cun Pathian nih a rak kan hmannak zawn te um ve ti hngalhtertu zong hi thazaang rak si ve cu aw. Kei zong nih ka leh ve mi cu phungchim thiam an tam bak ka ti. Hakha i Bible siang kan kai lio hin ahodah phungchim la ti kan hlat ve cu. phungchim thiammi sin vai pummi biachim dan kha zeitluk dah kan i cawn khawh ve la tiah kan sawngkam bak a lungbiak in um la cu ahcun pum lo in phungchim cu ka ani chim la ti bak he meng khat dan te hna kan keng kal kan i pum cu aw le kha ha phungchim thiam kha tampi an chuak nain a thiam le thiam lomi nakin a ṭhawng deuhmi cu Thiang Thlarau umpinak kha si. A cohlangtu vawlei kha lung kha hling kha vawlei ṭha i a thleng khotu cu Pathian lawng si. Keimah ka hmurka si lo te. Keimah ka bo ah hi ning ani zan ah tette ka khan te la. Ka chuah ka tang ruk ka si nain PhD ka ngah tiang kong ka chim lai cu ahcun Pathian hmual a lang te la ti ka zumh fawn. Cucaah tuzan ai pummi ning a zan ah rak chuak ṭhan u. Zarhpini zongah rak chuak u. Sunday School CE a ṭuantu sia siama pali panga nan ngeihmi hna nih nan fale minung 200 300 an zohkhenh kho hna lai lo. Inn he biakinn he i bawmh haumi rian a si caah a biapi tukmi a si. Ramdang i ramngui i thlarau tla va tlaih khi a biapi tuk lio ah kan coka le kan tappi te kan ṭhantermi kan fale thlau hi ṭih a nung chinchinmi si. Mah cu si caah Friday zong hi hika chat ah member ka luhnak ni thum si ve caah Khrihfabu min in kan sawm hna, fellowship min in kan sawm hna, pengtlang dang vialte zong kan sawm dih hna timi zong kha van chim kan duh. Keimah nih ka chimmi cungah nan ruahnak nan chuah cio la la, America zong ka phurh ve la, atu zong India ka kal la le ralzaam pawl sin ka va phurh ve la. Sianginn ni kan cawnmi cu cauk i mi pakhat i a ruahnak a ṭialmi lawng kha kan cawn le kan nunnak kan va tonmi he kan pehtlaihter le Pathian Bible ca nih a chimmi kan pehtlaihter tikah khan nunnak caah sullam a ngei lam hruaitu ai can cu. Cucaah vawlei i a tlongmi innchungkhar i a um vemi nu le pa hna nan ruahnak zong hi a biapi tuk ve ti kha biatlang kawmnak vun chim ka duhmi si. Tuzaan caan ah hin i ruah hna usih ti ka duhmi cu zu tama zong a si lem lomi, si zong a tawng ve lem lomi, a fir zong a fir lomi, nutlaih hrem zong hmang lomi, mi vuak le in boh le thil fir zong a hmang lem ṭung lo i thongtlak khawhnak ding a lam ngei ṭung lo ngai a sual ngaimi minung kong a chim ka duh. A dang pawl khi cu an chim tuk cang le kan i fiang tuk cang le atu cu a zeitim hman khin taza cuai len zong ah khin thongthlak khawh lomi misual pawl kan tor cu. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih lawng nih hin a kan theih le ti a kan dawt ṭhiamṭhiam fawn. Kan ca a vel le a kutka a on ṭhiamṭhiam fawn. Cucu zei hna khi dah an si ti si ahcun a cawk zong in va cawk hau lomi khan si fawn. A hlawh zong vai hlawh fa zong hau lo, a cawi zong khin va cawi hau lo, a biak va biak va hal zong hau lo i lungthin chung tein kan ralpa Satan bawmhnak thawngin duhsah tein kan i ṭhanpimi uahnak, i phorhlawtnak, ani ca i phorhlawt tuk le thongtla ti um bal lo cu. Mi hmai an chuah zong ah hin piang pai te hin an um ve cio ko. Mi hmai zong zoh chia cun an tlong leng lem lo. Keimah zong cu tite cun hiti nan ka zohnak kan cun thla hna ka ngei sila zuang kho ding pungsan kan nan ka ruah ve men la sinain kan thinlung ah zak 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 timi cu i nau taktak te hna kan ngei. Ka ngei bal lo na ti si ahcun na tlamtling deuh vak lo le sala. Cucaah phung kan chim tikah ahohmanh kan luat khawh lomi kong ka si caah keimah a ka ti hnawhchan ti zong i kuai awk zong ṭha lo. Kan nih lak kan si dihmi kha si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih hi vawlei teinak hnga ding caah vancung a ṭhawnnak cu hmang in ti na ṭawl thianternak caah kan hmanmi a sunglawi bikmi zing chun zan kan hmanmi cu ti si. Ti um lo khin zarh khat nung hmanh na mitthlam khin hei cuang ko, raw ei ka thawt lo nak lawng te, raw ei ka tho ka thawt lo nak lawng te. Ti nih a ṭawl khawh ti lomi, a thianh khawh ti lomi hma vun mei hma nam hma vialte hmanh khi tholung nih a lun ahcun ti ṭawl men a thiang kho ti lo. Infection timi a chungah rungrul a luh cang tikah cu vialte a ṭawl khotu cu hlan lio ahcun si rak um lo caah mei in an ṭawl. Nam an lin, an lin an duah. Rungrul a chung vialte a thi cang hnu ah a leng nan khu i cu hma cu duhsah tein dam. A chung i a eitu um kho ti lo. Vawlei hi ti na ṭawl i Noah te innchungkhar lawng a chiah hna i saram a ṭuaiṭuai in a chiah hna i cu ahcun Noah zei i a rel lo tu a fapa Noah chiatserh cang a simi pa cu a chungkhar ah cun rak si ve kaw a rak i tel ve le cu pa thawng cun sualnak cu vawlei ah khat ṭhan. Tiin dantatnak in a ṭawl, vawlei a ṭawl kho lo. Pahnihnak ai lak ṭhan le Sodom le Gomorrah cu zeidah ṭawl ṭhan? Mei in ṭawl ṭhan. Lot te innchungkhar nanmah tal hi cu kan luatter hna ti le A luatter ko du hnga bak ah khin thihnak in luatter ko bu Sodom Sodom le Gomorrah tlangval pawl vialte kha tiah milai nu tungpi ko nih a van zoh ve cu. US nan phak hlan ah kan nu le hna nan i ralrin taktak haumi cu teh US van phak nu nan pa le pawl he kan saṭal lo chin lengmang. Company tlangval pawl khan saṭal chin lengmang nan va hmuh dingmi hna pawl kha. Inn ah hin phittu le hnawmtam ngai khin an um le sam zong hriat vua lo khin leng an chuah lai an i ṭamh ning he mi dang cam nih na ṭamh na va ca ti ai simi an tam ngai cang tu he. Sinatein kan nih Laimi cu Asia kan nunphung inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan kut cung i Pathian nih a chiah ngamnak cu nu le va ai ṭhen ti lo ding ai ummi lawngte kan si. A ruang tampi ruangah ai ṭhen sual cangmi nan um zongah nan ngeihmi innchungkhar na pawng i ai neihniammi he kan tessa ngei te nun hi vawlei cungah ṭhanchonak a hram a si i chungkhar a fehfuan tikah thil man fakfak zong Bawipa nih an kut cungah chiah ngam a si timi kha ka van in chimh cia hna. Le Lot nupi nih cun a her tak i cite tung ah ai kal ai cang i Israel ah atu tiang cu cite tung zong cu a um rih. A fanu pahnih nih ee Sodom le Gomorrah tlangval ṭha ṭha vialte cu an ciam dih ne ai an ti nain i her hlah tiah a pa nih ke or lai hruai hna la dah ka ti. A nupi hi cu keimah ka hei tuak ve ning ah hin a tlonlen ning rem pah ti lo la duh le vai her seh hi ti pung. A fanu pahnih ai hruai hna le an zaam le lungkua chungah an i thup le an tlangval hna kong an ruat an thi dih cang. Bawipa nih mei in thenh dih cangmi hna cu nunnak an hmu kho ti lo. Cucaah cun kan nih nih hin kan chuahchan um ti lo. Cucaah cun ka pa tu hi sualpi ko si an ti. Cu tluk cun a fale chungah sualnak rak khah cang cu. Ral kan timi hna mi nih an kan soi an kan seh le kan ti lengmang mi hna nak hmanh hin a fak deuhmi cu kan chung chuak kan fale nih Pathian dawtnak an theih lo i innchungkhar buainak an chuahpi tik ai hin vawlei cung i Israel ram i siangpahrang hmasa bik a simi David siangpahrang pa man a chung chuak a fapa ruangah inn ah thu ngam lo, it ngam lo, to ngam lo, ei ngam lo ramlak ah a vak si. Cu hmanh ah cun a fapa nih a thah ding a fian ko caah tiah ralkap tampi nih an bawm ngam ti lo i rawl hmanh an pe ngam ti lo. A hlan lio i a ngakchia lio te rul a rak cong rul te hna a rak teinak hna vom te hna rak teinak hna chiandeih te hna rak teinak hna khan tukhal te si a ngeihmi thil te cu phun nga te lawng a ngei. Hmai zarh ni zan ah David a ngeihmi Absalom te hna nih an ngeihmi kong kan zoh te hna la. Mah kong vialte kha ruat i atu i Bible thiam pawl nih Salm 23 te khi cu a fapa i a dawi i inn a hngah lo lio te ah khan a hlan a phuah i a sakmi thlacamnak te si. Bawipa tukhal bantuk na ka vengtu ti a rak sakmi kha si. Ka chim duhmi cu kha An fanu nih a pa cu an sualpi ciammam i a chungchuak fa nih zun in an din i an sualpi i fa an hrinmi hna hi Bible tuanbia theitu atu i vawlei cung i Khrihfa a kan hua cemmi i an hringsoltu hna Mot miphun le Amor miphun vialte cikor an chuahnak kha Pathian nih luatnak a pekmi chung khan an chuak ṭhan. Tuzan caan ah zeidah biathlak ka duh ti ahcun Bawipa nih a sermi minung hi dantatnak in ka khamh hna a si si ahcun dantatnak nih cun sual chin lengmangnak ṭihnak thinphannak lawngte kha an chungah chuak i mah le mah i huivennak mah le mah i cawisannak le i phorhlawtnak lawngte kha an kawl chin lengmang caah sualnak a karh lengmang cang a ti i kum 700 chung minung sinah phuang lo in a um. Profet a thlah hna, an chimmi hmaan dih. A chel caan an thin an i phanter la thil van ṭhat paoh ah an sual ṭhan lengmang. An thah dih hna. Mah tikah cun ka sermi minung hna keimah loin ka ser cang hna caah sik le mawhchiat le hro le ṭhihpheih in khen khawhmi an si lo keimah bantuk in ka ser hna caah thangṭhat le dawt a duh vemi an si. Toidornak le sal sinak i lak tu in minung ah kai cang ve lai tiah Fapa Jesuh Khrih kha kan sinah a van thlah i cu Jesuh nih vawlei a teinak cu hriamnam na si ti lo i minung thinlung ral a dohnak i a teinak cu toidornak na si. Amen. Nin ni chun caan ah ai uah tuk le kan ṭih ngai ti bantuk phungphai khi um lem lo. Kan upat ngai chinchin ca ai hlat tuk. Ai ua tuk a duh pom pom seh a thi zong ka ṭap la lo timi tu hi kan tam deuh. Ni ni chun caan ah hika zawn ah Isaiah a ngan pakua kan rel si ahcun ti Isaiah ngan pakua 23 mifim nih an fimnak kha i phorhlaw hna hlah seh. Miṭhawng nih an thazaang kha i phorhlaw hna hlah seh. Mirum nih an rumnak kha i phorhlaw hna hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i phorhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi a ti. Vawlei cung phorhlawt vialte lakah a fak bikmi cu kei cu Bawipa a theimi ka si. Kei cu Bawipa ai bochanmi ka si ti te tu i phorhlawt ding lakah a ṭha bikmi a si ee ti. Ka fim hi mi nih ka hngal hna seh. Kan rum hi mi nih ka hngal hna seh. Thil ka thi khawhnak hi mi nih kan hngal hna seh. Cucu keimah chung zong ah Satan nih chuahpi ve tawn cu. Kan bu pawl nih khan van kan leng tawn le ka um lo ka ka kong an ceih bantuk khi si ve lo cu. Video han zoh lang ngai lengmang ko ka tlun khawh khan biang ka chal lama khan kan vai phisin lengmang tawn mi si ko le. Ka tlun paoh cu bia kan i chalh peng. Kan kong hi mi sinah va chim hlah te nan kong lo cun mah sin um peng mi cu mi bu kong ka chim cang ka that chin chin la lo mu. Kan inn i kan len caan va chim an thiam ve le kan member pawl he sazapa nangmah cu zei paoh kan in chim ko la kan Pathian changtu na si le ti ka si kan hnar kho. Kawl nih cun khung suah khung suah tahtaling chaih dah sen thu tlawmpal ah cun ṭah uan bu ai cang le la ai ka man i can ah khin zak pathal van teng ah khin s ai cang hoi. Ma kha kha minung nih kan thangṭhat hna seh kan timi pawl vialte kan duhnak nih khan zei ah dah kan hruai ti cun thangṭhattu lawng te kan pawng in um lo tikah kan nun nih cel ti lo. Soiselnak kan ton tikah kan ing kho ti lo. Ka ngaithiam u timi bia kha khat hmanh in kan chim kho ti lo. Cu tikah cun mi kan pawngkam ummi hi kan ca i an thlum al lonak lawng kan hmu kan hmu i kanmah hi midang caah teh cite maw ka si, ceunak maw ka si maw, tharthak dah ka si timi kan i ruat bal lo. Cucaah cun nai phorhlawt dingmi ah hin cun na rumnak kha i phorhlawt u hlah. Na hmuhmi thil kha Bawipa nih a ka hlanh ti tu in cohlang law, na thiamnak te kha Bawipa nih hawinak in rian tam deuh a ka fial ti tu in cohlang law, toidor nun te khan Jesuh nun te na zulh a si si ahcun na nun nih bia chim lai. Tuah hika ah fellowship tampi nan um tuzan nan kan pumpi lo pumpi lo ka thei lo. Senthang fellowship a chung i ummi u le nau hna phungchim tam nih fimnak san a tlai lo ti an chim ahcun an lih si lai. Rumnak a herh lo an ti ahcun an lih si lai Bible bia si lo. Sinain Pathian duhning in fimnak hman lo tu kha a ṭha lomi si. Pathian duhning in kan ngeihchiah vialte kha Bawipa duhning in suai loin suaksam vialte kha a hmaan lomi si. Hi mibu mipem ram i khua kan sak khawh nak hnga dingah bu chungah hin mifim tam chinchin nan herh i cathiam zong nan herh i music thiam zong nan herh i rianṭuan thiam zong nan thiam nan herh i Thiang Thlarau laksawng cu Genesis le Exodus chung i a ṭialmi vialte khin Kawl holh i kan chim ahcun pabe pathuh siamnak vialte zong hi Thiang Thlarau laksawng si ti thleidang hlah usih. Satan thluachuah tu um ve. Satan thluachuah cu Pathian raldohnak ca i hmanmi fimnak, Pathian raldohnak, Pathian dohnak ca i hmanmi rumnak, Pathian dohnak ca i hmanmi lungput khatu kha Satan sin a rami thluachuah an si ve tawn. Cucaah nan phorhlawt na duh ahcun Pathian a hngalmi ka si caah Bawipa nawl tu hi kai thim zungzal ko lai timi nun te hi ngei ko. Mi nih zeitluk in ka ti len zong kho a ka hngaltu Pathian um ko ti tu kha na tette siseh ti kha hika zawn ah kan cawnpiak. Fak khi kan duh tuk la keimah rim ka duh tuk nak hin ei awk ṭha seh la ka ei peng. Te hang nak siseh la ka hrawh peng ha ka ti. Cu he pehtlai cun hika kan mino pawl nan lu nan chuak an zoh hna nan thil hruk nan ta ning ai kholh lomi zong pakhat nan um lo. Kei hi kan mi pur tuk le nan kholh lio zong tuzing kha khong in bi dih hna cu pa pawl ka ti bia. Kan zoh hna na tu hika i ṭhumi mino pawl vialte hi India ka kal ah hin ka hin kal tak hna la va si ko nan sin ah van tlon le ne capo hna van saih bawlung hna van chuih ṭi zan i van i pumh prayer worship hna van ti thlah van cam capo van saih pah na hmai he bi deuh ma kau deuh me ti rawng van ti pah nuam tein Khrihfabu chung le fellowship chung van ṭhan i nu le pa bak kha Bawipa dawtnak thawng in ruahchannak tampi he van pek i khua van sakpi ding mi bu ka cuan an ka hna ngam ning le kai lawmh ning he zeitin me hna pawl hi kaltak lan si ṭung la ka ti le Bawipa sinah hi hna pawl hi zeitin hla ka ti hna la ti kha tu zing ah thla ka cam le zeitin hla ti na duh hna le ti le anmah he ṭhen ka duh lo ee an ram pastor pawl le hruaitu pawl he zong he ṭhen ka duh lo ti le zeitin kha vialte cu nai kel khawh hna la ti le tu zing ah thla ka cam mi cu muṭhai siseh law muṭhai ah canter dih hna lo Bawipa ve ah upa deuh pawl kha bek chung ka sanh hna la le mino deuh pawl kha hmawm kai hmawm dih hna la. Bawipa nih hin a kan hnakkarter rih rua kan nung cu mu. Bawipa nih a kan hnakkarter rih ruangah Pathian biaknak kan phan kho cu mu. Bawipa nih a kan hnakkarter rih ruangah thaizing ni tlanter rih la cu kan dihlak caah. Si lo maw? Kei hi cu misual deuh ka si ti a ruat hlan na ca tlang ṭhiamṭhiam la. Zeicah Bawipa nih a hnakkar ah an tenh rihmi kan si cu. Kei cu ka sifak te deuh la ni tlang ṭhiamṭhiam la. Ruah sur tik zong nangmah ca sur ve ṭhiamṭhiam ko la. Harnak na ton tikah khan Bawipa nih dan an tatmi a si si ahcun dantat in ruat hlah. Ṭhawng deuh seh tiah a ka tat tiah ruat. Satan nih dan an tat i nai ruah lo ning pin fahnak an pek ahcun Job bantuk miṭha pa zong kha Pathian sunpar liangngannak caah cun tuartu dingah Bawipa nih a thiah ve ko. Si lo maw? Tuar khawhnak a ngeimi nih dawh nihin ni tiang a bia nih hin tuchun ah a nun nih thawngṭha a chim cu. Kannih cu chan hra hmanh nun zong ah khan kan nun nih chim ding um lo kan thih dingmi kha Bawipa nih kan siang lo caah tuarnak hna kha kan pek ve tawn. Cucaah kannih nih kanmah le kanmah te i fak kha hau lo. Psalm 37 ah Bawipa kha na lungthlitum kha pe law na umnak hmun te ah hin hakkau lo tein Ziachia lo tein, ho ngei lo tein, ki ngei lo tein, nawlngeihnak tein nung lengmang ko. Cupi ka tuah tikah khatin ka si ti la, ti lawng te kha ruat hlah. Na tuah hlan ah na thi mei la. Cunak cha cun nifatin te tu kha Bawipa a biami ka si, Bawipa hngalmi ka si ti tein nung ko law. Na sin i a phanmi rian te kha tuan ko law. Fialmi hning khat te kha nawl ngai te le vuivai lo te khan tuah ko law. Kolos a ngam pathum he 23 ah zei thil nan tuah paoh ah hin hnawmtam rian a si zongah rian har deuh a si zongah rian fawi deuh si zongah mi nih fial chom a si zongah nangmah lungthawh te na chui zongah Bawipa caah ka tuah ti te i hngal law mi nih fak le fak lo kha na caah zeihmanh poi hlah seh. Cu tikah cun na lungthlitum te kha Bawipa nih an pek caan kha phan te lai ti. Amen. Na lungthlitum te kha Bawipa nih an pek caan phan te lai. Tlangval hna nungak kan duh cu tlangval nih cun nungak nih hin tlangval kan duh le kan chim ngam tuk lo. Tlangval nih hin nungak kan duh le kan duh tuk lio ah kha dang pakhat duh ṭhan kan hmang pah. Mah dang pakhat kan duhmi nih khan pakhatnak khan zei a rak kan rel lo ti kan va kir ti ah khan pakhat nih a kan zum ve ti hoi lo la vai vuan hoi deuh mi pa pawl kan si. Kha vom ko seh. Dawtmi u le nau hna tuzan caan ah hin ruat hmanh i phorhlawt le mah i fak te hna hi chikkhat te lawng diriamhnak a kan petu si i ho hmanh nih na duh ning in na thih hlan lo an in fak huam lai lo. Falam nu zong hi mu tilei hi vampang hi lung ma lung lo. Falam ah kum hnih te khua ka sa le hi ka phungchim hi kai ziak lo ngai cu tu he. ZTC le an biakinn karlak khi dawr hme tete an tuahnak si kan lak kha le tlawm tuk leiba te kha kan cawi le dawr khat hnu dawr khat te khin cham lo mi zong um rih kho men tu hi. Dat hlek ah kan i ton zong ka zoh duh bak. Meeting kan van tuah hin Falam holh cu ṭha tuk cu aw. Ka ai puang an ti poh cu an i lawm tuk khi si hoi cu ni cu. Kan saya cipa nih khan meeting a van kan tuah la la vice chairman nih in hruai ding a van ti la la vice chairman pa kha a van i thawh la la tusun kan meeting cu ziang malo kha kan ziang lo pei i ziang lo ah kan ziang lo ṭheh ko ding a ti te la la ṭha tuk kan ti la le dih la ka van ti hna la cucu Leitak nu te Mary kan timi kha siamah cu ṭuan ve le kha ka chim ni cel ngal ka chim ning te cun ziang malo cu kan ziang lei poi i ziang malo ah kan ziang lo ṭheh ko ding a van ti ciammam cu ani kha phuk ai thlok ciammam cawng saya lawng te boi nga lawng te minute hlei nga chung ai ṭhing ko ti lo ngol cang kan ti poh khan ni chin lamang cat Thawk nangmah nih ka mual na ka pho ti cu keimah nih zeihmanh ni zong ka fial lo cutin ti ti la. Ziang ma lo kha kan ziang lo pei ziang lo cheh ko ding ti cu an i fian tuk ning hi khuaruahhar si. Atu i America nih Presbyterian a rak si i America phak hnu ah Baptist pastor a ṭuanmi pa Siavam Bawipa kam nih khan voikhat cu kan Khrihfabu pawl upa pawl kha meeting an ṭhu le cu ahcun an ṭhut zong ka thei lo ti ka lennak ahcun kan chat chairman pa va tong ta ning ka ti le ka van lut ciammam ti le meeting ṭhumi ka kong rak ceih le te si ko la ti a lau tuk le a dirmi kha pakhat in bia chim lio mi kha um ti le eh vai cu mu kan kan van vai ṭhan hna la le vai ah khan kan vai te hna la le a vai te ko la kha van ti le a ṭha tuk ṭha tuk vai ko sih an ti le an ṭhu dih ti cu Laimi cu a to ciami hi cu hiti luklak in kan cawl kho ngai cu kha Falam nu cu a fak khi a duh tuk hna a pawng ṭhu theo hmanh fuam ti lo mi bia chim chung paoh khi a ngaimi te lo le zei hla ka chim ve te la ti kha ai ruat peng ho hmanh pawng um duh lo faknak ngei ti lo voi khat ca an inn tual ah nungak tlangval lai show mi an van i chawh lio ah la midang pen ra an hna bak a pil a ti hong tli len leng bak ah cu zei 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 an van ti sang dang i hong leng mi ai ya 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 hei ti ve hna cu zei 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 ai ya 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 amu ya rim a thiam ning hi cu zeidah cang ti le inn maw kang hnga maw zeitin la si ngan tin la kan coka ah hmel siam mui kengmi zu te a lut so kho a mui chia takmi zu lut ti cu zu lu ahcun cuti cun na au zeithah au phung si inn kip ah zu cu um ko cu teh zu dang vek a bang lo zu dang hai lo lo ti si zeitin la um le ti le kan hnu lei Mandalay kan pai a hong tlun i a cawk mi yi khe teta tang in hong lut nan fiang cang maw nan fiang cang maw chuai kha ka ti dum lam ah thlang lam ah a tlan pai maw ka ti suai ka ti lam lam ah thlang le tli seh ka ti le chuai dia ka ṭhawl le nemmam cu a hong tli le rawl chumnak tappi lei ah kan pa nih a meithal thak phir a hlanh mi hna i an va kah mi sakhi vang kan thlai mi tang in tli le Falam hrawng khuasak ah cun a sakhi vang ti cu a ngei ve lo mi caan rawl zong kan ei kho ti lo cu sakhi vang tang cun ti ziangmi ziangmin maw ka sep pei ka ti i ziang hmanh la ban theinak caan ka ngei lo i kan dung i ka birthday ah kan pa nih in rak lei sakmi 125 motorcycle to i sin ka sep. Hika zawn hi ka tlunnak hotel hmai tete dirmi khi 125 kan ti na cu Kawl holh cun yauh su tiah ka le hrawng Hakha hrawng kan auhmi cycle tete an si cu. Mah cycle tawh cun ka cheh ti tikah cun zu kong ma chim ma an yi khet ta kong. Zu kong ma chim ma an an sakhi sapher kong. Zu kong ma chim ma motorcycle kong. Ka thin hen tuk i tla nok ka ti. Khuate lam i an rak zuarmi banthlar pakhat ka lak i ka sep i innpi lam ah feh. An innpi thil chiahmi tang vialte kha chawhter ciammam le Falet TV thar te tang khat ah tlu ni chai ka ti kheset tla tlang tlu na innpi vialte kha va ter ni donghnak ihnak khan a lut le an pa bawng mi chung a luhter. Kha zoh hmanh law fak duh tukmi lungput hi mi hmai zeitluk dah zoh kan chiat. Pathian nih i fak ding a kan ti lomi zeidah Bawipa nih hi nu hi pa hi rian nganpi ka khinh ngam lai maw? Amah sunpar lianngannak maw kawl maw keimah dah thangṭhat ai tim ti cu a kan zoh peng. Cucaah phorhlawt ruamkai hmangmi kan nun hi Satan nih a man nak hnga lo. Toidor nun cawng hna usih. Lungsau nun cawng hna usih. Ngaihthiam nun cawng hna usih. Bawipa nih nangmah le keimah nunnak thaw ngeimi a holh khomi ai pehtlai khomi cu chim hlah. Thing takep le lung takep hmanh amah caah a hmang khotu Pathian dah kan biak cu. Atu camp chung zongah mino pawl mi nunnak chungin ṭhawnnak kan lakmi vialte kan chim la kan i ruah lai. Nangmah kan ai zoh lai lo. Na biakmi Pathian kha na zoh lai. Zumhnak kan timi cu ma cu dawh si cu. Kannih cu Bawipa kan zum kan zum ti le tlang kainak i tlang kaimi pa a chuncaw a eimi vialte nih a zat ti lo nikhua chia tuk la kainak phan kho laklawh ti lo le thli hrang ciammam le cu tuanbia a min cu ka chim chim kho ti lo tlang par in hri na tai na ai ṭem i khua mui dih cang tlangpar ah khal dih lai tiah a ti i khuasik le si horha tlang cung a kaimi si zuang ko ning law ka tannak poah ka tang te lai tiah Bawipa ka khamh ko ti le thingkung ah hri ṭem le zuang a mui cang khoika tiang dah kha hri khan kai thlai ti thei lo Bawipa rak ka kham ko tiah a ti van in aw pakhat theihmi cu na tai nai ṭemmi hri te kha phoih law kan khamh la ti Pathian zum ko nain ai phoih ahcun khoika ti tlang ka phak la ti kha ruat cia ai phoih ngam bak lio ka khamh ti tla au peng aw theihmi cu na hri kha i phoih cun kan khamh la ti si cu aw tiva tlang i tlami mi pa nih zun hri a kut khat ai tlaih ka kham ka kham u ti khoi na zun kha thla lo kan in dawh la ti thla ngam lo phun kha si cu a dok tu din kha zum lo Zumhnak kan timi cu mit in hmuh khawh lomi zeizong vialte tuah khotu Pathian ka ngei. Ka ngeihmi cu zumhnak i ka ngeihnak cu tuahsernak le ngamhnak in ka langhter lai ti dawh si cu. Minung le minung i bochannak Bawipa i bochan ṭha deuh ti Salm 88 ah. Amen. Cu mipa cu tuanbia taktak ah a ummi si i a thi i ai phoih ngam ti lo i a thaizing kip tu ah yati utu a van ṭhat hnu an va kawl a hri te cun an van phoih a khal dih cang. Zei ruang dah an phoih khawh ti cun ai thlainak kha khuami tuk la hmu ti lo cu a tang kha vuli a phaknak ding pe hnih ti lawng ai duh. Tuanbia tak si cu minung hi Pathian kan zumhnak i Bawipa lung kan ton khawh ve lo ahcun phak ding hnga kan phak lai te ah khan dah kan i khirh ṭhan lengmang cu. Si lo maw? Friday night story keimah story ka chim lai. Phak ding. Cucaah phorhlawt ruamkaihnak kan tei khawh nakhnga ding cu Bawipa bochannak tu ah khan kan thinlung le kan zumhnak kan chiah tikah khan kan tei khawh. Minung nih an kan fak caan um ve bantuk an kan soi caan um lai i fak caan le soi caan ruangah kan nun i thleng loin Bawipa kai thim ruang le ka zumh ruang tu ah ka nun cu hmai ah a kal lai. Ruahchannak ka ngei zungzal lai i kan nun hi kan nun rih si ahcun ka pawngkam mi hna caah santlaihnak a ngeimi a si lai i ṭhathnemnak a ngeimi nun a si lai timi te hi zingka na thawh i ihkhun na lamh a si ahcun Satan a thirh ee tiah Tony Evan nih a chimmi kha kan chimh. Kha chim pah rih ko la mu. Johan a ngan panga van kau u. Na hmu maw? Johan ngan panga. Sam pawng te khan a lai bak han kau lo sam. Bible kawl bak se sam kha van kau la lai bak. A kut tlawmpal te a pei deuh mi nan si ahcun phungchimtu hrawng ah nan tla la lem khan pawng te khan sam sela. Johan a ngan panga ah kan hmuhmi cu te a tlangpi kha van rel tuah zi si. Thang Pen! Khai nu pawl kan nu le pawl kha nan chungkhar i nan zai ding te kha van au tu. Biakinn chung nan aw le nan innchungkhar uai lo lo ka duh lo. Tidil pawng ah minu ah mipa zei zawtnak zawmi Ha? Kei bei eh? A zei? Mitcaw. Ia ma cu zawtnak phunthum ma damter tu he. Nam ma sing ka phak nu pe ma pa phunthum zawtnak ngei ka thei che. Mah ka cu mizaw tampi an um le a cheu kha mitcaw, mizeng, mizaw. Mizaw ai tel ve ko lo maw? Ha? Bible kan lungtling tein kan thleng hna la maw tuzan ah? Kha mizaw phun thum ma chim kha mizei ti? Mizeng. Mizeng cu Mizeng cu zei si ka ti le mitcaw si. Mah bantuk te ṭha cu nan philh ti lo cu. Mah pi lawng van chim ahcun ka hin nan van thei le ti te ne ṭhuat paoh te khan ngei peng ve le thluak tha dam tuk cu. Alright. Mitcaw an um te. Kebei an um te. Mizeng an um ti. Zen cu khoika dah zen khawh si minung ah hin mah ah cun a tanglei kha van rel u a zawmi pa kong chim zei zawtnak dah zaw ti a zeng na ti hoi rel lo pin zei ti bual ah zei ti bual ti ma ti bual kha Phungchimtu pawl nih khan Bethsaida an ti lengmang ko lo maw? Sekhan min hna Bethsaida kan in sak lama khan Bethsaida si lo Bezatha ti ai ṭial ko lo maw? Kha tuzan thok cun chinchiah cang mu. Nal hluah mai li chim hi ṭha lo cu. Zei zawtnak dah zaw ti? A zeng a ti maw zaw ti? Si ahcun zawt ahcun mitcawt zong cu zawt ti khawh si lo mei? Kebei zong cu zawt ti khawh si lo maw? Zen zong cu zawt ti khawh si zawt ti ahcun zei paoh kha ai tel dih pum chung i a ning cang lo ummi paoh kha zawt si. Kum zeizat chung? Cuka zawn ahcun khual an tlawn tawnnak an i chawhlehnak i khual an i din tawnnak cu ti a umnak lengmang ah Laitlang khua kan tlawn ahcun chuncaw kan ei cu si lo maw? Mah ka ah cun tibual te ummi Bezatha tibual kha vancungmi nih an van hnin paoh ah khan ai peih khomi paoh kha damnak an hmu an ti cu ka cun dam duhmi mizaw kha an ril leng luang ti. A zeng ti khat tal chim maw? Chim maw? Cucaah cun tuzan kha mah mi pa zawtnak kan kawl hna lai. His sickness. Cuka hmun ah cun Bawi Jesuh Khrih a va phan i ti. Kha. Cung cung 38 zeng law dir inn leng ah na ka uk tuk ve phung ka chim lio ka van in hro ta ve la ka thawh hlan na dong ka ṭhang lengmang cu thawh hnu ah rak ka ṭhang selaw ṭhang zong ka hau la lo cu ka mual pho zi sazia khin um le 38 khi zaw cang law dam na duh maw in ti selaw zeitin na na leh hnga cu tluk tim cun na ti la theih lo ah teh kut ka ti lai tuzan kha au le na duh ko hi tluk hi amah he ha ha fah bu bang han zarh khat chung kan zoh khan thla van cam piak se au duh ko na au kho lo ka phak ka rong rang ai me nak kan au deuh ka ti lo 38 cu van chim lo nikhat te kan pawhfa hmanh ah kan dam lio cu khai keimah pasal ai ti ve lengmang mi hmanh nih khin ka thi lai he ti ro vui bia chim lai bantuk vui ding le zei huaha ngei lo Reverend Lawm Cung Nung atu i Quad City Chin Baptist Church i an pastor pa nih khan civui minung thong kan um lio bak ah Chan Thong Lian hi kei fanu pathum lawng ka ngei ro pek ding ka ngeih lo caah Chan Thong Lian hi ka fapa ah nan zapi theih ah tuzan hi ka thanh ka ro cotu a si lai ti ka van i nuam ngai ve cu inn kha ting hnih man hrawng ngei motor kha senmi pakhat a rangmi pakhat ngei le tiah mei hi he thaizing kip tu hrawng ah van thi ve selaw ṭha hnga mu ti nak ka ruat pah ko cang le a van pehmi cu keimah hi si chu tuai chu hna ka ngei tuai tu hna ka ngei le ka mit hna zoh ko law ruah hna sur ahcun tikhur khi dawh lo cu hei ti ti ai dil mi hi than cawk lo hi si ti ka mit khe kuar tuk zeimaw ti poi pang hna mit chin ka van ton sual ahcun um ka van ti cang cu mu atu i ka inn khi ting hnih in ka cawk le thong 40 hrawng ka cham cang le ting khat le 60 zong he amah nih a ba mi te he van ka co piak te selaw Duhsah ceumau tein rak ka champiak ko seh ti leiba lawng te a ka roh cang. Thawngthanh a dih bang ka kai ve le kha tuna kan saya pa kha security nih cong peng u. A thawchuah hman lo zong sizung ah tlikpi colh lo. A thi hrim thi ter hlah u ka ti. Kha si ahcun 30 le kum riat a zeng cangmi mizaw kha van i siter u law voikhat kan pawfah hmanh i kan lungre a theih tuk kha nan theih ko. 30 le kum riat a zeng cangmi bak cu damter khotu Jesuh nih dam na duh maw ti le a lehnak te kha van rel tu zei ti. Hlaphuah thiamtu pawl nih mah ti cun in ti hna selaw hlaphuah in ti hna selaw na lehnak ti le duh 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 kan ti lan ti. Duh ti lawng hmanh a zat lo ti hla bang kan phuah la duh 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 an ti la. Sapren nih khan Elthun nih do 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 an ti lai an timi kha mizaw pa nih a lehnak te kha na van rel bak khan zei zawtnak dah a ngeih timi khi na theih la. Zeitindah le Duh ti maw? Duh ti maw? Zoh hmanh u law Baibal ca nih cun bia vialte ṭial dih ahcun vawlei nih a tlum lai lo caah a ti i lungfiannak khan an ṭial i hrilhfiahtu ding ah Baibal ca an kan cawnter caw. An pawngkam thil sining vialte tuaktannak kha kan cawnmi si cu. Cucaah cun tlangkhat le tlangkhat te karlak ah khan Judah phung ah hi bantuk an ton lio zeitindah thil rak si tawn timi kha nangmah tein nai hlat lai ti si cu. Cucaah cun keimah te kai hlat ve ning ah cun ti Jesuh nih dam na duh maw ti khan amah bak nih va fuh cu mizaw nih fuh lo cu mu dam na duh maw ti tikah mizaw pa nih hin Arre, na mit au ka rem lo ee. Ruang cu dam na duh maw ti tikah cun 30 le kum riat a zaw taktak mi pa nih cun Bawipa ka duh tuk te. Dih ko cu mu. Cudah a ka paihtu pakhat hmanh an um lo le ti cu. Hodah sual phawt hmasa hna? Midam pawl. Amah tlawng te tlawng komi amah te khual tlawng komi pawl kha a ka paihtu an um lo le ka dam lomi si keimah sual rak ka phaw hlah ti khi dawh si cu. Suklo maw? A van peh rihmi kha zeiti? A dam komi hna pawl pakhat sual phawt hna pahnihnak ah hodah ti rih? Ti a hong canh caan ah mizaw dang pawl nih an ka chawh kan ti hoi cu hodah sawn phawt rih hna? Dam na duh mu ti biahalnak le minung pahnih thangchiat cu zei he sai? Phurhun nun ngei ka lo maw? Phurhun nun na ngei cu a zenmi hi a ke si lo, a kut si lo, a thinlung put a zeng. Lungput ṭhalo ngei. Cucu a fian chin lengmang nak ding ah cun Bawipa nih hi bantuk sawsawh ding ca hin hi vawlei ah sermi na si lo. Kut ṭhat ko, ke ṭhat ko, pumrua zong ṭhat ko, dam ko ṭung i ih zungzal ding in sermi na si lo ti kha a langhter duh ruangah tho ni pha lak law kal ti. Nan mu cio lo le si cu a thin ding hi damter ṭung i a thinhang cemmi mah pa hi Bible chung a thinhan ning hi a zau zong zau duh lo a mui zong hliah duh lo a i pha cu tuk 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 a mer kul lung a ka hei zoh le zeitin lo um te hnga ka hei ti. Mah cun ni celngel cu Sabbath ni si le Sabbath ni ah cun funghreu te zong nan cawi lai lo, mi cung ṭhatnak lawng nan tuah la, Pathian lawng nan thangṭhat la tiah an i ti cu. A cu bak ah cun khen nan biakinn tual hin ai thawh le zei lo lei ah mi tam chin lengmang nak lei Times Square lei khuabawi pawl le biaknak lei hruaitu pawl zalam tlang i lakphak din pah i an ṭhutnak hrawnghrang vialte ahcun i phah tompi he cun kal ko. Funghreu put hmanh ah thongthlak khawh simi cu i phah tompi he cun kal cu. A thinhan lung khi si cang cu. A cu bak ahcun hey an ti la dah ka ti ma cu Bible cun ṭial lo thlu awk ṭha lo. Video si lo cu Bible cu a aw zong kha tu nawk um lo le. Hey! Zei ruang ah dah ni pha tampi cu Sabbath ni ah put na kal ngam an ti. Aya bawipa ka ngaithiam ko ka bawi hna ka bawi le hna sau tuk mizaw ko si ruah lo pi mi pa pakhat nih a ka damter i zei khuaruah hmanh thei lo kai lawm tuk lak i pha tom kai lak lak hong tli thluahmah ko mi ka ngaithiam ko u a ti lo. cu. Zeiti? A ka damtertu nih pei ni phah lak lo kal ka ti ko cu ti le. Hodah thangchiat ṭhan? Ka tuah le a rem rem awk khi si lo cu. Minung lungput te cu hi fa cu kan lak an cun tlong salo te. Tlangval 50 hrawng nih thlanglei khin khangon hote changlei ah tlangval 100 hrawng nih rak bawh ding phun khi si. A pawng mizaw midam pawl ruangah a puh hna pinah tu cu hodah puh? Jesuh ti. Aho le si an damtertu cu ti si cang. Aho nih dah cu ming cu an pek a ti hoi le a lehnak cu a mi hin tam tuk ka thei lo ti hoi. 38 zawtnak i damtertu cu do thei hoi lo cu. Nin ni chun ca nunnak petu hodah a si ti theih lo he khin zong ai lo kho men aw. Kum 20 a si cangmi nih kum 20 na nunnak hi zei ruang dah si ti na ruah bal lo, ho thawng dah ti na ruah bal lo cu amah hna kan lawh kho men cu aw. Si lo maw? Ka thei lo ti hoi. A zawtnak hi khoika dah um timi cu nan van fiang thluahmah ko lo maw? Kan zawtnak he hna ai pehtlai ve tawn maw? Thil pakhat kan duh lo ning a can tik le mawhchiat kan ton lai tikah mawhchiat chin dingmi tam chinchin kan i kawl tawn khi si ve ko lo maw? Ah, hi zawn hi keimah palh a si van ti a dai ko dingmi kha sawh lo le sawh lo van sawh chap lengmang i ui lam hnok phun in i can khakha a bo ah si. Bawi Jesuh Khrih hmai ah khan a pa cung i a sual cuahmah mi nu kha an van an lak i Bawipa kan phung ning cun hi lung in thei thah ding si an ti. Chapo that u ca nan phung ning in a ti si ahcun Pathian fa si nai sai lo. Kanmah minung bantuk si ve ko ti i Pathian fa si lonak kha langhter an duh. That ko u a ti ahcun that hlah u a ti ahcun Judah miphun nih Moses chan nih an zulh cangmi nawlbia kha a buar caah amah kha thah ding a pahnih te kha thah ding an foih duhmi si peng cu. Bawi Jesuh Khrih nih ai lak zau le vawlei ah suai le ca ṭial a let bak hna lo. Zei ko hla ṭial hnga ti Bible ca zei ṭial ti ai thei lo le mithi Reverend Dr. Cuai Sang nih biakam hlun nih a kan chimh pa mah kong cu a kan chimh chap le keimah lawng nih ka theih ti so. Jesuh nih a ṭialmi kha keimah lawng nih ka theih ti. Kan khuaruahhar ko ma cucu zultu zong nih theih lo a pawng i ummi hruaitu zong nih theih lo keimah lawng nih ka theih sia ci rak kan chim ko ti si le kha ṭialmi kha ti ziah a ti na thok ti ziah pa cungah sual bun kan tlaih nan ti le pa te nan van put ve ne lo nu lawng cu nan van put ti kha ṭial ti sual veve min si caw ham pahnih in ka kha hei hrilhfiahnak ka chim Bawi Jesuh Khrih nih lehnak hna cu voi khat hmanh ka sual bal ve lo timi nih chebu a ti tikah khan Judah phu zong tazacuai awk ṭha lo Pathian fa si lo ti awk zong ṭha lo in a leh khawhnak hna kha si le mah minu hmanh kha na sual tiah a ti bak lo Jesuh nih khan. Atu i na sual tuk na ṭhalo tuk kan ti lengmang mi hna hi biaceihnak taktak ah man ra selaw mah mi pa bak 38 mizeng pa kha a hmaizar ah biakinn ah an vai tong le dawh ruah lo pi phuk tlangbawi pawl hna rianṭuannak khan a rak ka tong le phuk tiah a van i ton tikah cun Jesuh nih e biakinn na phan cang le kai lawm tuk a ti nai sai lo. Biakinn a phak thawng khan a zum nai sai rih lo kha pa kha hi hnu ah va sual ti hlah ti cu. Jesuh kaan misual timi bia he voi tampi chuak lo cu. Misual pawl he ai kom ti tu ah amah he an ṭhuat peng cu. Mathai ngan palei khat khi va rel diu law tipil petu Johan zong kha thianghlim ngai in um zei paoh midang sinah caw lo tein um nain sual nan kawl duh ahcun hnam ngei pa nan ti ṭhiam a ti kha aw. Keimah zong mi fapa ka ra le misual le ngunkhuai khawl pawl le ka um le zuding pawl saram pawl he ai kom nan ka ti ṭhiam. Sinatein kan tuahmi a theipar lawnglawng hin Pathian fa ka si le si lo cu nan theih lai tiah a ti cu mu. Kha cu bak ah cun Bawi Jesuh Khrih nih biakinn chung bak ah va sual ti hlah na sual rih cun na cungah thil fak tuk a tlung cang lai ti. Zei ruangah biakinn a phak ruangah khan a thinlung ai thleng rih lo. Zeidah a si? Phun hnih pakhatnak Judah phung hruaitu ṭhohlan yi maw si dalan? A tangah nan van rel ṭhan rih zoh hmanh law Judah phungbia cawnpiaktu saya sin hna cun a va kir i a ka damtertu pa kha ka fiang cang amah kha si tiah a va ṭai ṭhan cu. Nan fiang maw? Cu nun cu dawh Jesuh nih a huat cemmi si cu. Santlaih lo tal ah tatsa phoh lo ding. Mi sual kawl lo ding. Sual lak i Bawi Jesuh Khrih a rem lo cemmi Pathian he ai rem lo cemmi hi dam a har cem zong a simi phorhlawt ruamkainak uahnak thinlung le thathut a chawng in mi i an zu ah i can i an dalan va si i mi chuncaw in ai cawm pengmi zei ruangah 30 le kum riat ca i khawh ti ahcun khualtlawng pawl vialte nih an eimi an meh thaw le an buh thaw vialte kha mizaw kha an chiah ta peng hna le keimah ka ruahnak le bang ah hin cun chun i mizaw pawl nih ei awk an chiah ta mi zan riah tiang a van in zat i mui lai hrawng khan cun phalak tho la le ram lak ah a vak la dah ka ti ma pa hi mizaw dang pawl nih an theih lo kar khin mu. Mi nih tuah ciami thil kha a hrawm lawng i hrawm peng i mah nih chuahpimi pakhat man um lo. Fellowship member vialte ṭha tein ruat u. Zungput voikhat nan kal ahhin tangka ek cu. Mei hi ceu hlah seh tuzan kan i pum kho la lo cu. Kan biakinn zong ka ti hna. Pathian ngaingai nan va dawt lo le thawhlawm pek ngaingai ding nan thinlung chung i um rih lo hmanh ah hin Tlang rian hei ti bantuk tal hin cun i pe hrimhrim u. Voikhat ingta nan flash ah khin la tissue voikhat nan dawh khan pia hlei sarih dawh kan cia cu ka ti. A pia in kan tuak piak hna. Mi chun caw in i cawm pengmi nun kha Bawipa nih huat tuk. Theitlai ve hna seh ti kan duh. Theitlai ve hna seh ti kan duh. A tlai kho ding zong Bawipa nih lam a kan on fawn. Kanmah le kan rup cio tein theitlai ding Bawipa sinah thlacam hna sih. Bawipa ka tuah sualmi le ka rak si sual lomi vialte ka Satan tukforhnak vialte rak ka thianhpiak te hna usih. Keimah nih thawk seh. A luan ciami nih rak kan dok ti hlah seh. Kan philh lai lo sinain hnu ah kan khirhtertu si hlah seh. Na cuah ciami thil vialte Bawipa nih a theih buin nunnak an pek rihmi cu theitlai seh ti tuzan thawngṭha zong an theihter ṭhannak a ka chimter ṭhannak a si. Amen. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, a ra laimi thaizing hi kan caah ni thar siseh, kan kemh zong hi kan caah ni thar siseh, kan theih ciami thawngṭha bia vialte zong kan thar a thar in nung ṭhan seh, kan theih laimi vialte zong midang caah si lo kanmah caah siseh, kan nunnak ah hin mi sual va phawt chinnak vialte cu Satan rian a si ti hi fiang u sih. Kanmah chung tu hin midang bawmhchanhnak hmur laka biachim a thiammi nih bia ṭha ṭha chim khawhnak zuam hna usih. Biachim a thiam lomi hrimhrim zong nih hin mi bia nan ngeihmi hi a chim thiammi tluk tein midang caah san a tlai si. Mi bia ngeih huam te hna vawlei cungah a sunglawi tukmi mi dawt dawh si cu. Tar zohkhenhnak ah kum khat chung khua ka sa. Tar 280 sinah kum khat chung khua ka sa. Tar pawl kha tangka fangkham nan an herh lo. Rawl an pek hna, an zohkhenh hna, an thil an suk piak hna, si an chunh hna, an duh cemmi cu an bia va ngaih piak hna si ve cu. Cu ve bantuk kanmah cio zong biachim kan duh tikah a ka phuang lai lo ti hngalhmi zumhtlak hawikom kan herh. Jesuh bantuk in a kan dawmi, kan sining te a kan cohlangmi hawikom tampi kan herh cu. Keimah nih cu bantuk hawikom kan herh ve hna bantukin nangmah zong cu bantuk hawikom ṭha si zuam ve. Cucu tikah kan i ton a nuamh lai ning, kan ngaihchiat tuar ṭi a nuamh lai ning, kan ṭhancho lai ning, kan chawva hi zapi ca le Pathian ca si ti kan i fian tikah kan sian ning a nuamh lai ning. Cu bantuk minung hna sin i ṭhanchonak cu zei ruang dah Bawipa nih pek cun zei ka pek hna poah a kilkawi zia an thiam cang lai ti tikah a pek hna cu. Hi thil cu hi zat ka pek a si caah a ken khawh lai lo caah a rawk lai, a rawh lo pinah a midang kha a hrawh hna lai. Cu thil hna cungah thil tampi Bawipa nih a chia ngam lo. Kan Laimi hi tinṭan a kan pek cu amah i kan kut cungah mifim mithiam thiam hlasak minthang atu nan fa nan nau le tute mirang holh tlawmpal tete an holh cang. America nan ra lai, Australia an kal lai. O leicung ram pumpuluk ah zeidah an i chuah te lai ti cu Bawipa nawl dawh si cu. Nu le pa hna tu ah na fa kha van cu za pa cang mang le leng a chuah ah khin na dawi kho lai lo. Hlen an tim ahcun nangmah le keimah hlen hi cu ai foih tuk. Sinain anih ca i a ṭha bikmi cu na fa a kalnak poah a zultawitu ding Pathian vanmi hna umpinak kha a herh bikmi si cang. Bawipa kut ah aa peng i Bawipa tangah ai dor peng i Bawipa nih a ngeihmi bibu hi keimah ta a si ve tiin ngaihchiat zong tuarpi khomi, thazaang zong chuahpi khomi, lawmhnak zong ai hrawm khomi kan sinak ding kan mibu ah khan Pathian thluachuah ai phuang si. Cucaah a mi hna sinah Solomon nih biakinn a sak i a ap lai ah Solomon nih Bawipa na biakinn nangmah umnak kan sakpiak cang. Zeitik hmanh ah vawlei cungah hin kanmah sinah hin mangṭam tlunter ti hlah. Mangṭam an ṭih tuk. A pahnihnak ah tlangrai ṭhalo tlunter ti hlah. A pathumnak ah kan pawngkam ral nih rak kan tei ti hna hlah seh tiah thla a cam. Bawipa nih cu biakinn ap lio i thla a cammi a lehnak cu Maw Solomon na mi hna nan dihlak nan thlacamnak kan lehnak hna dingah keimah zong nih hal kan duh ve um. Ka mi hna nih a ti thla an cam ahcun tiah a ti hmasa lo. Thlacam hlan te ah kan halmi um peng. Bawi Jesuh Khrih zong nih Mathai chungah biakṭheng chung i raithawinak na tuah i Bawipa sin i raithawinak in thla na cam lai te ah khan na u na nau na cung i a lungtling lomi le nan i sikmi um ahcun remnak va tuah hmasa ta hmasa a ti bantuk khan Solomon sin bak ah miphun pakhat aiawh in a chimmi cu Pathian sin i thla nan cam hlan ah nangmah le nangmah kha nan i ṭhumh ta hmasa i a ti cu si lo maw? Sual ngaihchihnak lungput he ka sin i thla nan cam ahcun van khin nan aw cu ka rak theih lai i nan halmi he hal lomi he nan i theihmi he theih lomi nan sualnak vialte khan kan ngaihthiam hna lai. Amen. Na chim khawhmi he chim khawh lomi he nai hngalhmi he hngal lomi na sualnak vialte kan ngaihthiam hna lai. Cu hlan ah cun nangmah tu kha i ṭhum mitling lo ka si ve ti i cohlang mi thathu ka rak si ve ti rak i cohlang mi hruainak ṭhalo hmun ah a rak hruai baltu zong ka si ve ti i hngal thil ṭhalo ka rak tuah bal ve ti zong i hngal cu dih hnuah Bawipa nangmah bawmh ka herh ko ti thla na cam ahcun na sualnak vialte kan ngaihthiam lai i nangmah pakhat lawng ka si ti lo ti nan ram ka damter lai ti Lai miphun ka damter lai ti. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah hin kan nunnak caan tawite chungah Bawipa hi i thim hna usih law Bawipa tangah kun hna usih. Na rum deuhdeuh ah tam deuhdeuh in kun, na san deuhdeuh ah tam deuhdeuh in kun. Theologian mifim pawl nih ruak hi a san deuhdeuh poah a zik lei ah kai lo in a lu te hi tete na khun lengmang tikah Pathian le minung kan i pehtlaihnak a langhter an ti. Kannih rua he mau he a ṭhangmi zong nih cu nun te cu cawng ve hna si tiah tuzan caan ah Pathian thawngṭha hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.